Televidente, un felis anochi i bon biní den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu di nos ta atrobe huntu ku bosan pa kompartí manera semper un programa sumamente interesante. Interesante pasobra e tin di haber ku algu ku nos ta komentá frekuentemente, e ta tópiko di kombersashon den nos programa ku hopi frekuensia i ta trata di enseñansa. I e biaha aki di di enseñansa na promé lugá enseñansa na nivel superior i enseñansa hasiendo uso di metodologia moderno. Awendia manera nos a yega di bisa den diferente programa, hopi industria a disparsé dor di yegada di computer. Awendia masha hopi kos ta tuma lugá a traves di un computer te hasta di un telefon, kos ku antes un hende mester a hasi e trabou ei. Asina aki diferente kos, por ehèmpel industria di printing, imprenta, práktikamente a pasa pa historia. Asina aki masha hopi kos i un dje kosnan ku tambe nos a yega di kombersá ku frekuensia ta e aspekto di enseñansa na distansia, edukashon na distansia kual sigur a traves di internet ta brinda posibilidat pa masha hopi hende di kualke edat, no solamente nos hóbennan, pero hende di kualke edat i mediante kualke òf ku aspirashon di di siña kualke disiplina por hasiele sea parsial òf te asta totalmente, dependiendo e tipo di karera, di un manera online, na distansia. Den e kaso aki Kòrsou, innovando semper, tambe a drenta den e era di e teknologia ei, mi ta kere ku no ta kos di awor aki, pero poko poko e e mashin a drai, e mashin a drai i ta yega e momento ku kosnan a kuminsá duna fruta i ta p'esei awe nos tin huntu ku nos señor Leendert Pengel, e ta manager di departamento di e Center for Digital Learning ku ta un departamento práktikamente nobo di nos Universidat di Kòrsou i nos a bai kombersá kuné primeramente riba e parte aki ku ta fantástiko pa nos kombersá di loke ta e introdukshon di enseñansa riba internet manera komunmente nos ta yama i òf online i despues nos a bai papia di un evento sumamente interesante ku kisas ta e motibo prinsipal di nos reunion djawe tardi. Señor Pengel, masha danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser pa bishita nos awe den nos estudio, kombersá riba e tema interesante aki. Un plaser. Bon bini. Danki, señor Gruber. Mi na te bo televidentenan tambe un bon tardi, bon anochi. Sí, nos ta semper na òrdu pa kompartí informashon ku ta un kos masha importante awendia pa Tur lokual ku tin nobo inovashonnan pa bo pone hendenan na altura etc. Sigur. Ta nos meta pa ken nos ta aki. Nos Universidat di Kòrsou, señor Pengel, komparativamente ku otro kasnan di estudio, ku otro universidatnan, kon leu nos ta na nivel di enseñansa online? Loke bo ta mira hopi biaha na paisnan manera na Merka i na Europa i hopi di nan ta mas avansá. Ya bo por sigui estudionan di maestria online eseinan nos tin ku rekonosé ku nos nan ta nan ta mas leu ku nos pa loke ta esei. Loke si ta asina ku ya pa mas di tres kuater aña sigur ya asta sinku nos ya a kuminsá riba un eskala un tiki mas chikitu kompará ku otronan i no ku full online, pero sí riba e posibilidat pa ofresé nos programanan riba distansia. Por ehèmpel, nos tin e programanan di maestria den lenguahenan ku ya e estudiantenan por siguié for di Boneiru, Aruba i tambe Sint Maarten, esnan ku ta interesá. Anto era ei pero e ta nas den forma di live streaming pero kaminda ku tin e ta interactivo. Ke men di ku di ambos banda por kombersá ku otro. Ya, dus esei ta algu ku nos a nos tin un par di aña kaba ta hasi ku éksito. E ta skapa studiantenan pero tambe dosentenan kada bes mester biaha. Anto e ta e ta duna un forma ku e plataforma ku nos ta usa na universidat. E ta duna un manera tambe pa bo hasi grabashonnan, ke men di tur e seshonnan, inkluso tur e interkambio di kombersashon ku tin visa versa, ta wòrdu grabá i ta wòrdu wardá komo parti di material. Ke mende ku un studiante ku no a partisipá na dje òf pa kualke motibu tabata otro kaminda ku no por a sigui e seshon ei, por siguié den un forma di un video. Pero e ta duna tambe fleksibilidat den sentido ku si un studiante pa motibu di trabou, ya, hañ'é ta biaha pa Europa o pa otro parti, na e úniko kos ku e mester sa ta e orario ku e seshon ta, anto e ta sigui efe e kaminda ku e ta. Ya, i bo no ta mará mas, eigenlijk ta esei ta henter e idea di di online tambe, ku bo no ta mará na un edifisio. Ya, bo ta un hende global, bo ta bai unda ku bo ke i bo ta sigui bo programa di edukashon for di kaminda bo ta, basta ku bo tin un konekshon di internet. Esei ta tur e kos. Riba riba kua materia presis serka nos universidat nos estudiantenan por kursa? Bon, tin diferente, no? Nos tin sinku fakultat. Pero mi ke mende online. Ah, online awor aki tin dos fakultat ku, eigenlijk tres. Unu ta e fakultat di manera ta bisa maatschappij en gedragswetenschappen ku ta esnan ku ta atendé ku social workersnan entre otro. Nan tin sierto parti di nan programa ku nan ta hasi online. Pero esun ku a kuminsá òf ku a inisiá ku ta esnan ku a start for di kuminsamentu tabata e maestria di lenguahenan ku ta e fakultat general ku tin basta aña ta hasi esei. Anto e fakultat di sosioekonómiko tambe ta hasié ku nan master programanan ku tin hende asta for di Trinidad tabata sigui e programa akinan. Ke mende na momento ku nan ta bai online e hendenan ku ta sigui djafó ta ta haña esei sin tin mester bula bien kinan i nan e hopi bia e parti di e master den financial financial master ku nan ta tin. Bo ta haña hopi hende ku tin negoshi etcetera, tur lokual nan ta hasi ta sigui sierto sesionnan i te na ora ku nan fayé pa motibu di trabou o loke sea, nan por sigui e e grabashonnan. Korekto, korekto. Dus eseinan tin e fakultatnan prinsipal awor aki ku ta ku ta hasi esei online. Pero aparte di esei bo tin por ehèmpel den e fakultat tékniko ku bo ta hasi e forma di streaming. Pero ku bo ta hasi loke nos ta yama blended learning, ke mende ku un sierto persentahe di bo lèsnan studiantenan por sigui efe unda ku nan ke. Nan ta sigui sierto videonan ku bo a prepará kaba o material o ehersisionan, tareanan ku bo a pone online ku bo por komuniká ku nan via di foronan riba e plataforma. Anto bo tin algun seshon ku ta bisa nos ta bisa face to face kaminda ku bo ta bin huntu. Anto bo ta bin diskutí mas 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 den profundidat e materianan ku di bèrdat mester di atenshon. So tin kosnan ku bo ta splika básiko den un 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 materia ku bo tin ku ku semper ta e mesun kosnan básiko, esei bo ta bisa karamba pa mi keda konta esei kada bes mi ta hasi un grabashon, mi ta laga e studiantenan wak den e momento ku nan ke. E di e oranan ku bo tin disponibel bo por usa nan e ora mas efisiente pa hasi investigashonnan. E studiantenan tin e e fasilidat pasobra awendia hopi studiante ta traha tambe. Anto rei nan tin un mas un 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 manera mas mihó pa nan hasi nan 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 bo sa nan time di trabou nan bo sa ki ora nan time schedule no ke men kon nan ta hinka den otro. I i i esaki ta ke men ku nos universidat ta habri su portanan Na studiantenan di rond mundu, paso si un hende ke fo'i Merka ke inskribí e por, e ta posibel, por ehèmpel? Pa e awor aki ainda no, den sentido ku bo bo ya klaro bo por si tin un un programa di maestria lo bo por hasié. Pero loke nos ke hasi pasobra ta tur materia ainda, dus loke nos ta hasi awor aki ta un komienso, ke mende ku diferente fakultat tin algun di nan programanan òf parti di dje ku ta wòrdu ofresé online. Ya, e intenshon ta, anto ta p'esei tambe e e un di e metanan di e departamento nobo aki ta pa pasobra bo mester di training no, ke men un hende pa presentá un lès online manera nos ta bisa e ta otro, bo tin ku tene kuenta ku un hende pará bo dilanti bo tin, bo tin un par di hende otro kaminda, anto no ta tur bia tin e sigur si bo ta full online ke men ku un hende ta sigui algu. Bo mester krea plataformanan òf plataforma, sistemanan pa kon bo ta bai manera ta bisa envolví e studiante pa wak, sea ku bo ta duna e tareanan òf loke sea, pero kon bo ta presentá bo lès, kon bo ta presentá bo mes pa un hende ku, juist, anto pa un hende i esei ta nifiká foral atraktivo ke men bo no pasa e kosnan muchu largu, bo tin ku traha seshonnan kòrtiku. Pa hende por sigui bo, anto traha sierto tarea riba e materia. Anto, por ehèmpel, si bo ta hasié full online, loke bo ta mira hopi bia, ku bo tin un tarea ku bo tin entregá promé ku sierto deadline. Exacto. Ya, anto a base di esei bo ta haña feedback di bo dosente. Tin sierto momentonan ku bo ta hinka den un schedule ku bo ta bisa aki, nos ta bai komuniká ku otro via un foro online, òf te asta ku bo ta hasié face to face, ku men ora den un tiki forma di streaming. Bo por bisa mes un idea ku nos konosé ku Skype, bo ta hasi diskus, bo ta diskutí ku henter un grupo di bo di bo klas e ora ei pa hasié. Dus, eigenlijk den e direkshon nos tin ku bai, pero bo tin ku kuminsá ku training di bo hendenan, ya. I un di e promé kosnan ku mi ta hasi komo departamento, nos ta organisá trainingnan pa e dosentenan ku konosé nan materia hopi bon, pero ku mester siña tambe e partinan, laat bisa, organisatorio di un lès asina, pero tambe kon bo mes por start un un seshon. Ya, bo mester por handle algu, un tiki kosnan tékniko tambe, sende un aparato, pone un un mic na drechi, por ta wak kon bo ta traha den un chat room, si nan ta hasi pregunta, pa bo mes por ta muchu mas envolví sin ku bo ta mes ora dependiente di un departamento tékniko. Ya. Okay. Esei ta e kosnan ku tin pasa awor aki. Dus riba eseinan nos ta trahando, anto na momento ku bo tin un kos asina i ku e dosentenan ta prepará sufisiente, anto rei kada hende, kada un dosente bo bisa tene aki, nos ta kuminsá, i esei ya ta andando kaba ku tin dosentenan ku ta kuminsá hasi nan lès mas digital, pa nan por pone online, pa nan por ofresé riba distansia. Anto e ya tin sierto investigashonnan kaba ku ta mustra ku full online no ta tur e kos, paso e nesesidat di interkambio di hende pa hende ta keda nesesario. Korekto. Dus loke hopi bia bo tin ta loke nos ta traha riba dje ku ta e parti blended. Ke men di ku bo tin un sierto por siento, por lo menos 50% ta online, Ante otro un por ciento ta Ta presencial. Bo ta presenciá, sea ku bo ta presenciá via un streaming, ke un seshon live na e momento ei, ku bo ta palabrá adelantá den un schedule, òf ku bo ta bisa, loke bo ta mira hopi bia na Merka tambe, un hende por sigui henter un programa di maestria, por ehèmpel, na un skol na Texas, por ehèmpel, pero dos o tres bia pa aña e tin ku bai dos siman ayanan. Sea pa sa interkambiá ku e grupo ku ta traha kuné, pasobra esei ta e parti kolaborashon ku ta hopi importante, komunikashon ku nos ta mira awendia. Anto asta un defensa awendia bo ta hasié gewoon riba riba distansia, ya. Bo ta sinta ei abanda ku bo profesor, abo ta sinta aki nan kamera riba bo. Anto bo tin ku kontestá preguntanan ku nan ta hasi. Bo defensa por bai full online tambe. Ya, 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 ya. anto normalmente mi por duna bo, mi por entrega bo bo sertifikado online. Korekto. Ke men di ora i pa un aktividat Korekto. asina bo tin ku bai Korekto, universidat korekto. atrobe. Ya, Ya, ya. des kosnan asina. E, e, e tin hende ku, ku ke tu bai tin, tin manera un, un, ami no sa, mi, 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 mi ta kere ku tin hende ku ta Neglishá un tiki, pa mi usa un palabra na spañó, tin menospresio, ta balotá e edukashon online. Te hasta m'a yega di tende hende ku ta hasi wega, ay no, bo a saka bo título riba internet, ke men komo ku ta un kos ku no tin balides. Kisas pa televidentenan ku ta mira nos programa, ku tin yu, ku ta den e proseso hustamente di tuma desishonnan riba nan futuro, nan proyekto di bida, Kon i unda nan ke studia, kon konfiabel ta e formashon online? Wak. Nos sa di e kasonan asina kaminda hende nan ta asta manda bo un email puntra bo ki sorti diploma ku bo ke etcetera, nan por trae kosnan. Ya. Pero tur instituto rekonosé ku ta respetá su mes ta zòru pa e ta rekonosé un kaminda. Ya. Un dje palabranan ku bo tende hopi i nos universidat tambe ta tene hopi kuenta ku esei ta, bo mester ta akreditá. Ya. Si bo tende, por ehèmpel, un hende bai MIT, ya, ku ta e universidat mas konosí pa kosnan tékniko, òf bo ta bai un Harvard, i ke men ta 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 universidatnan ku tin rekonosementu, tur hende sa. Ya. Awor si bo tende un nòmber straño di un universidat, abo tin ku hasi investigashon pa wak tende ki kon e universidat ta akreditá, e ta rekonosé, kua ta e institutonan ku a rekonosé e universidat. Esei ta investigashon ku bo tin ku hasi si bo tin un estudio partikular, ya. I nos universidat pa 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 lokal ta konosí, ya, akreditá tambe nos programanan. Anto esei ta importante, si bo ta hasi kosnan online. Bo mester sa unda bo ta hasié. I tin yen skol, universidat i tambe skolnan ku ta riba nivel bachelor ku kosnan ku bo por hasi online. Pero bo mester sa, por ehèmpel na na Hulanda tin unu hopi aña kaba ta Open Universiteit, nan ta bisa Universidat Habrí, ku ta full online. Anto solamente nan tin sierto partinan ku hendenan ta bini na universidat serka nos mes, tin un palabrashon. I nan ta pasa sierto kosnan ku sa bisa ku nan tin ku skibi, ya, ku nan ke skibi rapòrt, nan ke laga hende nan, pasobra si no bo tin ku haña un hende ku tin kosnan ku nan ta entregá online, pero tin sierto tèstnan ku nan ke mira bou di supervishon, ya. En bèrdat nan tin e knowledge ku nesesario pa pa. Por ehèmpel, dus dus tin hopi bia ta kombinashon, ya, pero ta universidatnan ku ta rekonosé kaba. Ke men di si bo tende sierto universidatnan, University of Central Florida tambe tin programanan online. Florida International University ku ta kosta un tiki mas den nos regio, den parti Florida, Miami. Pero Harvard mi tin mester menshoná, si bo tende Erasmus na Rotterdam ta kosta lugánan, bo sa, ke universidatnan ke esei bo tin wak. Kiko e kiko ta e balor di e universidat, kon rekonosé ta, na unda ta rekonosé, kua instansianan a rekonosé. Anto a base di esei bo ta tuma bo desishon sin tin problema. Ya. Tin institutonan universitario ku nan ta yega na un punto nan ta impartí enseñansa, edukashon, formashon, teknologia i nan ta yega te na un punto. Tin institutonan ku ta dediká nan mes na investigashon i purba di sigui krese, aktualisá, adaptá nan mes na e avanse ku mundu ta sigui pa no keda atras. Den e kaso di nos universidat, esaki kisas ta un muestra ku nos ta bayendo den un rumbo di di adelanto, di progreso, di desaroyo, lokual ta sumamente importante pa nos muchanan. Awor, e konsepto di edukashon kontinuo, señor Pengel, ku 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 semper nos a papia di esei na diferente programa, Ku awendia antes e ora ku un hoben of un persona tabata yega na su papel, na su diploma, pone den su lechi nechi, kolog'é na kas, klabo ku martin of tra pan, kla mi ta. Awo e kos ei loke bo ta logra awe mañan ta opsoleto kaba paso e siensia, teknologia, Tur sorto di estudio ta bayendo den un velosidad a na un velosidad asina fuerte, rapido, cu cualke cos ta bira obsoleto mañan, papiando na nivel di conocemento. Con nos Universidad di Corsou ta mira esey? Ba, nos ta, nos ta consciente di esey, anto ta asina tambe cu bo ta purba semper pa splica nan, so di mes bo personal mes, nos tin programanan cu internamente nos, nos docentenan mester sigui, pa profesio, pa sigui profesionalisá nan mes. I e ta wòrdu organisá pa tur e dosentenan den den gruponan. I ya nos tin tres kohòrt ku nos ta bisa, ke un periodo di koleganan ku ta sigui e programanan ei pa bo sa, por ehèmpel, métodonan nobo, kon bo ta duna enseñansa di un forma mas interaktivo. Ya, dus eseinan nos ta zòru p'e pa loke ta nos personal. I e ta hopi importante, sigur si bo ta papia di nos universidat bo tin tres kos ku ta manera ta bisa e parti di edukashon, e parti di investigashon i e di tres parti ta e parti di kiko bo ta hasi pa bo komunidat. Ya, dus kosnan di obra di karidat òf bo ta bai duna training afó òf bo ta hasi investigashon ku ta pa pa di importancia pa bo pais, ke men eseinan tambe ta parti di nos trabou. Ta dushi pa bo mira bo studiantenan di un di nos alma mater, manera nos a bisa, den kontakto ku komunidat, riba kaya, hasiendo obranan sosial, etcetera. Si, anto esei ta un di e tareanan ku nos tin tambe. Anto aparte di esei nos ta nos ta purba splika e studiantenan ku loke bo ta haña semper ta un base. Enta awendia pió pasobra bo ta bo ta trahando ku studiantenan Ku al final mester bai traha ku un sierto kosnan ku ta kambia asina liye ku bo no sa loke bo tin a hasi ta ta traina di tal forma ku nan nan kreatividat ta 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 wòrdu di push no wòrdu wòrdu desaroyá kolaborashon pa nan siña traha huntu paso tin sierto kon ta bisa challengenan. Ku nan ta bai haña nan den futuro ku nos no por prepará pa nan p'e pasobra nos no sa nan. Ya. Awor aki tin asina tantu desaroyo andando anto Sigur si bo ta papia, por ehèmpel, mi ta mi ta mi ta bula entre dos kos, pero por ta si bo ta papiando di nos muchanan ku ta bai skolnan di fundeshi, por ehèmpel, awor aki, òf skolnan sekundario. Mi ke men ora ku nan yega na universidat, wak, nan tin sierto konosementu básiko, pero bo tin ku prepará nan pa algu ku awor aki bo no sa, ku ta e e fourth industrial revolution ku nan ta bisa. Ya, antes bo ta tin gewoon kon bo ta generá koriente, kon bo ta generá energia, despues a bin ku di lopende band tur hende ta ta pa masa productie, kuantu bo kuantu kashi bo por saka pa dia, kuantu etcetera, kuantu stul. Anto eri tur hende ta siña un kos, pasobra esei ta ta e meta, bo no ta mester sa nada mas. Ya, bo ta siña e kos ei pa años. Despues ku a bin computer bo ta haña, hey, awor ki nos tin siña otro kos. Ya, bo tin bai siña programá, bo tin bai siña traha kon ta kon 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 un computer ta hinká den otro, kon bo ta hinká den un red di computer. Tur eseinan a bin steka ku a desaroyá asina grandi ku e boom di ICT na komienso òf final di aña nobentanan, bo sa, kuminsamentu di 2000 etsetera. Pero awor aki nos ta den un generashon kaminda tur kos ta online, cyber, ya, robotics. Nos ta papia ku hende di printer awor ate, e señor Gruber a menshoné, awor nos tin 3D printer. Ke men, un printer ku ta traha algu. Anto no no kibuká bo, bo por traha un edifisio, bo por traha un piesa di outo, pero e e desaroyo ta asina leu ku bo ta awor aki asta nan ta traha órgano, ya. I nos sa kon difísil e kos e ta, un hende tin las di igra, whatever, i ta un di e eksperimento ku nan tin pa kon ta traha di selula di hende, algu asina. Robotics, ya. Tur eseinan nos mester prepará hendenan p'e. Bo tin drones ku nos ta usa awor aki pa investigashon rònt, ku a kuminsá manera un spèl, pero ku awor aki nos ta us'é pa siguridat. Pero no strañá bo ku aki par di dia nan ta nan ta bezig ta hasi sierto tèstnan kaba ku bo por transportá hende di un lugá pa otro den un sistema fásil. Awor, pa bin bèk na e punto, ke mende ku bo tin ku prepará? Ya, bo mester keda bij ku desaroyonan pa bo sa kiko ta hungando, anto kon bo ta prepará bo hendenan ku nan por prepará e futuro ku ta e muchanan, kon nos ta prepará nan pa nan por bai handle kesei. Anto esei ke mende ku en bes di bo bisa tende ki, i bo no por bisa mas manera antes bo ta bisa, tende ki nos tin un ròl di papel i wc, si bo pensa un rato hopi aña bèk ku bo ta bai skolnan básiko, Bo ta haña un ròl papel i wc. Ata un un voorbeeld aki, jefrou òf meneer a traha un pòpchi, traha e pòpchi mesun kos. No, awor aki bo tin ku haña diferente tools, ya, ata un ròl di papel i wc aki, aya banda tin otro karton, tin loke sea, traha ku bo kreatividat tal i tal kos. Manera abo ta imagin'é, pasobra bo no sa kiko nan ta bai enkontrá. Anto tur lokual ku bo tin ku traha riba dje ta un solushon n'e momento ei ku loke bo tin. Dus ta un kos masha importante i hopi anto e ora bo tin ku bai traha riba trahamentu huntu i analisá kosnan, ya. Sinta wak kiko ta e tur e posibilidatnan pa yega na algu. Bo sa? Anto esei ta loke bo tin purba hinka den pa kuminsá bo mes hendenan. Anto pa nan por pas'é over pa e dosentenan. Anto den nos kaso nos tin e privilegio ku bo ta eduká dosentenan ku tin ku bai traha ku e muchanan den futuro. Ke men di ora ei bo ta pas'é di mihor di bisa tres generashon. I bo ta mira kon e muchanan awor aki no sa, mayoria mayor sa, si nan no ta riba telefòn nan ta riba tablet, nan ta riba nan laptop ku nan tin òf desktop, e muchanan ei ta online. Ke men di si bo ke hasi algu ku nan, Bo mester prepará e loke bo ke pa fit den nan mundu, pa nan por komprondé bo. I p'esei bo ta haña hopi awor aki kosnan manera social media, etcetera, tur ta bini den e parti di edukashon, ya, i hasiendo uso. Sí, sí, sí. I mi ta kere ku a yega un momento ku nos komo mayor no solamente tin ku aseptá, pero tin manera señor Pengel mes bisa, Mester diseñá nos eskema di famia inkorporando e teknologia nobo ei. Ke men nos tin ku prepará ku ya si e hóben ta kis ku e ta bai studia un karera òf un espesialisashon online, nos mester ta prepará p'esei i no kita su entusiasmo, no kita mérito, pasobra hopi di nos ku no tin e aktualisashon ta kere ku ta kos ku no ta funshoná. Enton laga nos kuminsá buska drechi, kuminsá Prepará nos mes pa e tempu ei. E weganan. Tin biaha por ehèmpel mi ta mira ku tin famia ku tin mucha chikitu ku en bèrdat nan ta masha nan ta kampion den e asuntu di kòmpiuter pero nan ta dediká tempu eksesivo na e weganan ei na na tur e spèl ku tin keseinan siendo ku tin espasio pa nan hasi uso di e mesun instrumento pero a traves di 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 paginanan a traves di programanan ku ta mas edukativo i sin kita nan tempu di wega pero limitá esei na un espasio di tempu i laga nan sigui hasi uso di e teknologia moderno pero den un otro tempu kaminda nan por us'el pa instrukshon pasobra te hasta pa mucha chikitu tin poko dia pasá mi tabata hasi wega pasobra mi a mira un mucha den Sambil aki un mucha den su wig Anto ku un henter un tablet, anto un mucha un baby ku su tablet, anto mi ta bisa tempu mi tempu mi yunan ta tin tres bala di koló pa pone un aki banda, un aki banda den e weg. Esei ta ta balanan pa konta, balanan pa drai. Awendia ta un tablet nan tin. I mi ta kere ku esei ta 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 legítimo ku tempu e ta bálido. Pero laga nos Busca e manera cu ora, logicamente mi no ta papiando di un baby, pero a medida cu e muchanan cuminsa crece, laga nan tambe haci uso di e tecnologia pa nan beneficio y no solamente pa huega, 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 cu independientemente cu nan ta desaroya masha hopi mes e tecnica di electronica moderno cu tin den cada un di e aparatonan aki, pero e parte cognitivo tambe, e parte intelectual tambe mester haña vitamina a traves di nutri e celebre cu cosnan cu tambe ta productivo pa nan. Señor Penal, nos tin cu cumpli cu algun mensahe di esnan cu ta haci nos programa posibel y ora cu nos bini bek nos ke dedica espacio na un evento cu ta bay tuma lugar y laga nos papia un tiki mas di e departamento ey cu a hala mi atencion pasobra e ta algo cu ta Instruí nos hóbennan tambe riba sierto materia ku tin di aber ku loke ta retnan sosial. Hopi biaha nos ta hasi kosnan ku masha entusiasmo i involuntariamente sin ku nos ke nos por viola un regla pasobra nos mester sa presis kiko mi tin, kiko mi por, kiko mi tin mag, kiko mi no tin mag. Anto hopi biaha muchanan inosente por hasi nan mes kulpabel di un kos indebido, di un kos ku no ta legal, simplemente pa falta di konosementu, siendo ku awendia tin informashon di tur kos. I kasualmente mi ta kere ku teniendo un departamento ku ta okupá espesífikamente pa e enseñansa digital, enseñansa online, tin un universo di kosnan ku nos hóbennan por siña. Nos a kumpli ku algun mensahe i djis nos a bèk. Welcome to the World Trade Center Curacao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka Room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta ei kombersando ku nos invitado djawe, señor Leendert Pengel. E ta e manager di e departamento. Di Digital Learning na nos Universidat di Kòrsou. Un institushon ku ami no sa, mi ta sinti ku nos universidat ta manera un tiki low profile, no? No tin muchu muchu publisidat pa mi pa mi pa mi hasi un pa mi usa un palabra. Pero djis nos a kontinuá kombersando kuné, nos ke kòrda bo ku e festival, e promé festival di músika i humor latino a bai bèk na su lugá di orígen. El a bai bèk na e sede di PWFC, E sindikato PWFC aya na refineria, pegá ku refineria Isla i e ta ei full swing. E karchinan ta bayendo manera nan sa bisa, manera pan kayente. I kòrda ku lo bai tin presentashon di Alejandra Azcárate. Alejandra Azcárate ta un humorista kolombiano ku e ta e ta e ta manda su kosnan pa hende hòmber si, pero ku un humor asina dushi ku e ta pone bo hari kon ku bai bin. E semper ta sali na defensa di hende muhé a traves di su chistenan, pero e ta humor pa uni tur, sigur sigur. Tambe lo bai tei Laureano Marquez ku su humor di nivel. Laureano tin un estilo karakterístiko. Laureano Marquez konosí pa uni tur for di su tempunan di Radio Rochela na Venezuela, awor aki ya komo un stand-up comedy lider, pasobra e ta un lider mundial riba e género aki. Internacional anto y tambe lo bay tei Alejandro Riaño. Alejandro Riaño ta esun cu tabata tei aña pasa cu el a bin como e e artista invita pa e show pero el a bay asina bon y mi ta bisa bo maha rico e homber aki a cay tin cada ocurrencia aparte cu su rutina ta masha masha great mes e tin un estilo masha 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 great pa pone bo hari y despues di diesunor di anochi tin benta na porta pa e fiesta di Pacolé. Shona no lubida tambe ku Auto City den kurason di Saliña ta e mihó opshon ora di kumpra un auto. Nos ta rekomendá bo no solamente e mihó markanan bou di e mesun dak, pero nos ke rekomendá bo tambe e e e deal ku nos ta ofresé bo, e kantidat di oportunidat ku nos tin i ku nos ta ofresé bo pa kumpra un auto di un manera kómodo i ademas den kordinashon ku tur e bankonan ku nos ta traha kuné. Pa asina bo probecha. Si tin auto show, miho ainda, paso diferente biaha pa aña nos tin nos auto show kaminda tin ofertanan sumamente atractivo. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. El Señorial ta un organisacion cu mas di 30 aña di servicio riba tereno funerario y hopi biaha nos no ke papia di e momento final. Ta algo cu nos tin manera un Un tabú, un miedu di papia di esei. Nos a papia di kasamentu, di risibimentu, di promé Santa Komunion, di graduashon, etsetera. Pero si nos ta analisá, ta kosnan ku tur por kai afó. Tur por kai, tur por kai na awa. Pero e momento final no. Esei sí, esei ta yega sigur. I te asta tin biaha e ta yega mas trempan di loke nos a ferwagt. Anto e no ta bon pa e ku e nos fo'i base sin nada prepará. Kaminda ku e doló mes nos ta permití bo hasi loke nos tin ku hasi. I pió ainda si nos ta bai for dje mundu akí laga nos famia ku yen di doló i kabes ku nan no sa unda kuminsá. Mihó laga nos regla e kosnan ei tambe. Meskos ku nos ta programá tur e otro kosnan den nos proyekto di bida, laga nos hinka tambe e momento akí pa nos famia, pa nos mes i regla tur kos na tempu. Bo por pag'é poko poko i si e kos sosodé mas rempan di loke bo a pensa, Tur kos ta reglá. Esei ta e mihó opshon. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i respet. I na nòmber tambe di Sambil, paso tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin un kalendario di aktividatnan shonal ku nos ta prepará tur luna, tur luna yen di aktividat, yen di kosnan great pa bo kompartí den famia, ademas di ambiente dushi ku nos tin aya na Sambil. Nos tin nos food court yen di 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 kada un ta un opshon kulinario delicioso. Nos tin tur e pakusnan ku semper tambe ta realisá nan kampaña i ku tin e mihó preisnan rònt Kòrsou. Kita fo'i bo kabes e kos ku Sambil ta mas karu. Sambil ta un lugá sumamente ekonómiko, pero ademas den e áreanan komun di Sambil tin aktividat pa nos muchanan, pa nos hende grandi, pa henter famia kada dia, pasobra nos tin henter un ekipo profesional di marketing diseñando aktividatnan pa bosan pasa dushi aya den Sambil. Nos a kontinuá shonnan ku mas di nos kombersashon ku señor Pengel. Nos a laga un inkietut den aire ku ta e kobertura, e área ku ta kubri e departamento, señor Pengel, di Digital Learning. Ki, di, di kiko, e, e, ki, kon, kon amplio ta e range di, di aktividatnan ku e departamento aki ta kumpli? Bon, loke nos ta hasi ta, e ta un departamento relativamente nobo, ku tin mas o menos dos aña awor aki ta desaroyando. I loke e tarea ta pa, manera mi a bisa na kuminsamentu, pa zòru pa e dosentenan, nos personal, Tin konosementu, sa kon envolví teknologia den nan den nan materia ku nan ta duna, den nan lèsnan. Ok. Es desir, si mi ke dispensa ku mi ta interumpí, pero pa mi klarifiká un tiki, es desir bosnan ta duna e support teknológiko na e otro fakultatnan, e otro departamentonan? Korekto. Ok, ok, ok. E ta e ta e ta e foko ta riba e otro fakultatnan. Por ehèmpel, e promé parti ku mi a kuminsá kuné tabata ku e fakultat ku ta duna ku ta eduká nos dosentenan di futuro. Dikon? Pasobra un di e motibunan prinsipal pakiko mi a bai ku e idea aki serka nos nos management di universidat, serka nos rektor, mi a bisa, bo sa, mi ta mi ta ripará ku na skolnan básiko, Por ehèmpel, kaminda tambe mi tin yu e skolnan avansá, ku bo ta mira ku e muchanan ke algu otro. Nan ta un otro tipo. Bo ta lesa kosnan tambe over di kon bo ta envolví, kon bo ta osea atraé muchanan den e materia ku bo ta duna, ku no ta e sistema antikuá di djis para dilanti ei anto produsí un kantidat di palabra pasobra despues di tantu minüt bo a pèrdè nan. Dus loke bo tin ku hasi ta purba hasi bo kosnan mas atraktivo i hinka den dje, teknologia hinka den dje, formanan di di didáktiko mas ku ta mas aktivá e muchanan, ku ta mas ku interkambio. Anto mirando esei i tambe nan interes ya pa usa e toolsnan ku tin elektróniko ei kaba, bo ta bisa ok, di ki forma kada un dosente ta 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 maestro riba loke e konosé, su materia. Ami tin sufisiente eksperensia i kaminda mi no tin mi ta buska koleganan ku si tin pa duna sierto konosementu di nan, kompartí esei tambe ku e dosentenan aki, anto ei huntu bo ta forma e e produkto final ku mester ta mas atraktivo pa nos muchanan, pa nos studiantenan i kuminsando pues den e fakultat ei bo ta ya kaba trese sierto kambionan ku outomátikamente ta bai drenta den bo enseñansa primaria i sekundaria. Ya pasobra ta einan e dosentenan ku nos ta entregá na komunidat ta bai traha. Entonces esei ta e base prinsipal. Anto siguiendo bo ta bai na un fakultat sosioekonómiko, kalke un di e otro fakultatnan. Por ehèmpel, un hende ta bisa, bon, si bo ta papiando di fakultat di lei, hendenan ki ta studia nan tin ku studia lei. Kiko bo ta bai hasi ku teknologia ei den? Anto hopi bia mi ta duna komo ehèmpel, bo ta haña hopi bia bo ta diskutí, por ehèmpel, kasonan den korte, ku ta casesnan ku nan ta usa. Ok, what about bo graba un kaso, por ta fiktivo, anto bo ta entreg'é na e studiantenan ku ta studiando lei, nan ta bisa tene ki esaki ta e kaso. Bo ta busk'é online, nos ta bin huntu, a kada un hende ta entregá un paper, ya, sea ku nan ta abogado defensor òf e abogado esun ku ta Fiskal. E fiskal, ya, hunga e ròl ku bo ke den e kaso aki, anto trese bo bo relato final. Anto ora den e momento bo ta face to face, en bes di bo duna e hendenan un kantidat di papel, ya, pa bai bai lesa etcetera, bo ta duna nan e e parti ei. Anto ora ora ku bo ta bin huntu den e parti face to face, físiko den e edifisio, nos ta ban wak pakiko abo pensa tal, pakiko ke bo ta traha muchu mas efisiente i muchu mas bo ta duna mas muchu mas profundidat. Ya esei ta un ehèmpel. Den fakultat tékniko tambe bo tin diferente kos. Anto hende ta bisa, por ehèmpel, si mi ta duna matemátika, kon mi ta hasi? Mi a kuminsá, mi a kustumá skibi riba bòrchi fórmulanan di dilanti te patras etsetera. Kon mi ta bai hasi kos ei elektróniko? Bon, awendia bo tin kámaranan ku bo sa manera bo ta tin ántes e schemerlamp riba mesa. Bo tin un kámara ku bo ta richte riba bo mesa. I segun bo ta papia, bo tin un programa ku ta graba, un webcam ku ta wak bo, bo ta skibi i splika un tarea. Ya, òf bo ta usa toolsnan online ku tin ku bo ta pinta sierto situashonnan ku lo bo tin ku splika riba bòrchi, bo ta splik'é di un forma digital, e muchanan ta haña e mesun kos i pa nan wak. Anto na momento. ku bo tin e e sea ku bo ta hasié online tambe pero real time nos ta bisa òf ku bo ta hasié huntu den e lokal bo ta bai splika e detayesnan ku bo ta bisa hey dikon tur hende ta faya nèt riba e parti ei kiko ta robes einan pasobra si bo bai hasié den e sistema tradishonal ta splika mesun kos splika mesun kos e muchanan ta faya naturalmente bo ta hasi un evaluashon di esei tambe pero kiko ta mas great ku bo por hasi evaluashon muchu mas delantá dor di acelerá acelerá henter e proseso usando teknologia. Anto eseinan ta ehèmpelnan ku mi ta duna. Kolaborashon. Kuantu bia bo ta bisa hendenan ta traha huntu riba un proyekto? Ya, nan ta traha un dokumento den den loke sea, Word, Excel, loke sea, anto pa laga bisa nos ta den un grupo di sinku hende trahando riba e mesun proyekto. Ami ta traha riba un parti, señor Gruber ta traha riba un otro parti, tres otro kolega tambe. Awor, bo tin ku manda bo parti pa mi, pa mi wak e pidi, pa nos join. Pakiko? Nos ta pone e dokumento online, nos ta share ku otro, anto tur hende ta kambia kos den e mesun dokumento, den e mesun momento. Bo ta mira ken a kambia kiko, anto e ultimo vershon semper ta online. Ya, dus ta un manera mucho mas eficiente pa traha, anto tur locual cu bo ta scapa na tempo, bo ta hinke bek na calidad. Y y financieramente tambe ta un economia, no? Si, si. Anto, papiando di economia, esey ta un otro aspecto atrobe, nos ta mirando cada bes cu hendenan ta bay haci mucho mas cos online, ya. Anto bo ta bisa, ya, mi negoshi enzovoort, pero loke bo tin haci ta prepara bo mes p'esey. Ke men kambia bo manera di pensa. I nos tin kompanianan lokal ku ya kaba ta duna bo e posibilidat pa bestel. Ke men prepará home, mi tene ke mi ta bai shop, mi mester di tantu tantu produkto, tantu produkto, anto bo ta bai bo ta bai tum'é. Ya? Na Hulanda asta nan ta hib'é pa bo. Aki nan tambe tin e posibilidatnan ta den pensamentu. Te nan nos tin ku bai. Kambia bo sistema, anto ora bo ta bisa si, pero tin hende ta perde trabou, no nesesariamente bo ta perde trabou, bo ta haña otro tipo trabou. Otro tipo di kos, ya. Ya, bo tin prepara bo mes pa handle ke otro tipo trabou. Bo tin ku gana ku tempu, no? Eksaktamente. Ya, mira, por ehèmpel, antes bo ta haña, bo mester manda un kos pa un hende, bo tin ku skibi un karta, bo tin ku bai postkantoor, bo tin bai be. Awendia ku tin email, Deseo riba mester pensa riba, ok, di ki forma otro mi por duna servisio. Anto ta asina hopi bia e servisionan di kumpra online ku bo adres na Merka ku nos nos kompanianan lokal ku tabata atendé ku solamente post, ku kartanan, awor aki ta ofresé servisio pa bo bestel algu anto bo ta bai tuma esei nan. Òf nan ta entreg'é esei ka bo. Ya, dus nos mester ta atobe papiando di kreatividat kon bo ta bai hasi bo business. Anto. Ku e desaroyonan nobo ku tin, anto e mesun kos ei nos tin ku zòru pa nos train nos muchanan pa nan tambe siña pensa diferente alternativa pa solushoná algu. Mi ta den un situashon, un situashon nobo ku mi no konosé, di ki forma mi ta bai hasié? Anto si bo no ta kreativo, Bo no por pensa diferente for di diferente huki pasobra ta un kos bo a siña kada bes, anto ta bira difisil pa bo solushoná e problema. Ya. Awor papiando hustamente di kon mi por investigá, papiando di nos muchanan, bosan a diseñá un evento ku ta bai tin e wikènt benidero. Korekto. Konta nos di esei, señor Bon, loke nos a hasi, wak, nos nos ke pa nos edukashon, manera mi a bisa, mi a kuminsá ku e parti di e parti di e fakultat ku ta prepará nos dosentenan di futuro. Awor, di e forma ei nos ta nos ta drenta ku e konosementu den nos skolnan básiko etsetera, pero nos ke traha mas huntu, mas mas serka di e skolnan pa yuda di e forma ku por ku konosementu, interkambio di konosementu. Anto einan bo ta mira ku karamba, na sierto skol tin un hende ku masha bon tinu di sierto materia kon a ta hasié digital. Den tal área tin un hende ku masha konosementu di kiko ta e impakto di teknologia den nos komunidat. Anto bisa what about ku nos komo departamento nobo den e kaso aki envolví tur nos direktivanan di skol, nos ta bisa desde tur e direktivanan di skol Na Kòrsou ku tin diferente skolnan di di skolnan di fundeshi, skol primaria, skol sekundaria, invitá nan tur pa bini na un konferensia kaminda nos ta bai hinka ekspertonan. Nos tin dos hende ku a bini for Hulanda ku tin. Ku ta traha komo consultant pa diferente direktivanan di skol i organisashonnan edukativo na Hulanda, ku ya tin sierto eksperensia di kon a introdusí inovashon den diferente área di edukashon na Hulanda. Plus nos tin nos hendenan lokal mes ku ta eksperto riba nan tereno. Ku, por ehèmpel, nos tin hendenan ku tin konosementu di derechonan di outor. Bo ta bisa, "Caramba, derecho outor pa kiko?" Si mi ta prepará un lès digital, anto mi ta bai usa den dje un portret ku señor Gruber a saka, mi tin ku pone e source, e bron, e kaminda ku el a sali. Mi tin ku duna e krédito, mi tin ku bisa picture di tal hende. Òf si mi ta usa un website, ta importante, meskos ku bo ta haña den buki, hopi bia ora bo ta referí na sierto hende, semper bo ta haña nan ta pone den lèter chikitu òf bo ta haña patras henter un lista di referencianan. Entonces, ora bo ta prepara algo digital, bo tin ku tene kuenta ku esei. Anto, unda bo ta sa kua derecho tin mará na kiko? Anto, ora nan tin kos manera Creative Commons ku nos ta menshoná tin bia, ku ta bisa bo presis di ki forma bo por usa kua informashon. I nan tin sierto, awor, ami mi sa di konta di esei, pero tin hendenan ku ta spesialisá den esei, ku a studia lei i sa tambe kon bo ta usa esei. Otro banda bo tin hendenan ku, por ehèmpel, den nos fakultat di esun ku ta hasi e hendenan ku ta eduká pa social workers etcetera, ku ta e fakultat di maatschappij en gedragswetenschappen nos ta bisa, behavior science nan ta bisa na ingles, ku ta zòru pa kiko ta e impakto di ora bo tin teknologia bo ke bai us'é riba bo komunidat. Por ehèmpel, un mucha ku tin su computer na kas, ku tin internet na kas, no tin ningun problema, ta pasa smooth. Pero un mucha ku tin ta enfrentá esei na skol so, anto ora bai kas no tine, ki ta pasa? Kon bo ta bai atendé ku esei? Kiko ta e impakto? Kiko ta kiko bo tin tene kuenta kuné komo dosente ora bo ta bai hasi algu asina? Ya, dus esei ta un otro aspekto. Despues bo tin aspektonan di simplemente e loke ami ta yama nan toolsnan ku bo tin online. Por ehèmpel, un kos ku nos konosé hopi bia, bo tin un konferensia òf bo tin un lès, ya, i na final bo ta puntra, Te tin pregunta? Niun hende tin niun pregunta. No ku no tin pregunta, pero nan no tin e kurashi di hasi pregunta. Pasobra imaginá bo un hasi un pregunta dòm, manera nan ta bisa. Awor, ki bo ta hasi? Bo ta traha den bo klas òf bo ke evaluá algu ku e muchanan a komprendé, bo ta traha un quiz online. Ya? Anto, e, na e momento ei kada hende ta konektá via internet ku e sistema ku bo tin, anto bo ta duna bo kontesta sin problema pasobra mi yama Wancho na e momento ei, pero bo por yama bo mes kikker, bo por yama bo mes hond, bo por yama bo mes kabai, loke bo ke, pero e dosente sí ta haña un feedback di kuantu hende di bèrdat a komprondé i riba kiko mi tin ku bai pone mas atenshon. Entonces e tipo di toolsnan ei tambe lo bo mira kon un docente ku experiencia ku nan ta trece. Un otro un kos ku ta hunga un rol masha grandi ultimo tempo, fake news. Bo tin fake news di kosnan ku nos konosé den politica etcetera, pero tin fake news den edukashon tambe. Tin hende ku bo ta bai hopi bia nos ta haña a bisa un studiante a traha un tesis o loke sea, Anto e ta pone Wikipedia. Wikipedia ta un kos kaminda kada hende ku tin un konekshon ku e site, ku tin un kon ta bisa, un account, por pone su opinion riba dje. Pero bo tin ku wak ta di ken el a bin, ku ta un hende rekonosé, etcetera, promé ku bo us'é komo referensia. Dus, bo mester sa ora bo ta buska informashon, bo ta Google, manera nos ta bisa awendia, tur hende ta Google. Pero bo mester wak di unda e fuente ta di e loke bo a buska i bo bo pa bo por anto atrobe ta bin otro un punto di e 21st century skills nos a papia di analisá ya siña analisá kiko por ta bèrdat na e kos aki ya e ta too good to be true òf e ta ey it makes sense i tin mas hende ta bisa mesun kos i tin referensianan na hendenan ku tin añosnan di eksperensia. Si bo ta wak, hopi bia tin videonan masha ilustrativo. Awor si bo tin un video ku ta e ta fe aña nan a bisa 95, e tin shen views. Ya, awe na na aña 2018, e tin shen views. Kon kon bo ta bai bo sa pensa duna balor na un kos asina? Siendo ku bo tin otro ku tin un miyon views. Ku a sali por ta 3 aña pasá. Over di mesun materia. Anto bo ta bisa, "Hey, ta bale la pena pa mi wak e video ei ku ta ku ta duna mi konosementu di sierto materia." Dus eseinan tambe bo ta haña den kos manera nos ta yam'é na hulandes mediawijsheid, ke men konosementu di balotá kiko bo ta mira i ki balor bo ta por dun'é. Ja, i tur eseinan ta aspektonan ku hende por kompartí den e evento ku boso ta bai tin? Sí. Dus loke ta pasa, nos tin un parti plenario ku ta kuminsá ku e un keynote ku e hendenan di, den e kaso aki un di e oradornan di Hulanda ta bai splika en general su eksperensianan na Hulanda, pero tambe akinan, pasobra el a traha diferente proyekto aki na Kòrsou tambe den nos edukashon, e ta bai kompartí esei. Despues nos tin seshonnan ku ta kana paralelo. Ke bo tin manera un shete seshon, unu ta papia di aspektonan hurídiko, otro ta papia aspektonan sosial, otro aspektonan etsetera, i bo ta hasi un eskoho, pasobra naturalmente bo por bai tur shete pareu. Bo ta hasi un eskoho, anto esei tin un ripitishon atrobe, dus tin henter un programa di esei, kaminda ku ta ripití, por ehèmpel, bo ta bo kier a bai wak e seshon di parti legal, hurídiko, pero bo ke tira un bista tambe riba esun sosial. Anto riba ta bai e di dos seshon. Eksaktamente. Anto riba djasabra, so ta un tópiko ku mi a keda sin menshoná awor ei, bo tin tambe nos téknikonan ku ta traha den enseñansa, kiko nan ta enkontrá ora ku nan ta traha ku nan koleganan, dosentenan, kiko ta e problemanan ku nan ta enkontrá. Anto un di nan nos sa kaba hopi biaha bo ta tende si internet ta slow, etcetera. Anto trahando, anto kiko nos hasi? Nos ta trese un par di ekspertonan den IT, di lokal, hendenan ku nos konosé, ku sa ku tin, ku ta traha den sektor privá, algun tin nan mes consultancy di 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 den riba tereno di IT. Anto huntu nan ta bai kombersá den un team ku nos ta trese huntu djasabra dikon, pasobra e ora ei tin mas espasio, so hopi di e hendenan ku ta traha den IT ta traha henter siman hopi proyekto, pero tambe den edukashon nan tin un job full time, ke nan ta hopi trahando na skolnan. Anto di dor bin hunto djasabra nan ta sinta den un seshon kaminda nan por interkambiá di idea i bisa di ki forma nos por solushoná sierto kosnan. Un ehèmpel, hopi bia bo ta tende na skolnan ku nan no ta aseptá selular na skol, ya. Pero selular, smartphones manera nos konosé, ta un tool masha bunita pa bo usa. Pero e tin su e mester tin su restrikshonnan. Claro, claro. Anto e no ta un kos ku bo ta bai kambia di un dia pa otro, pero bo por kuminsá hasi ku proyektonan chikitu. Anto bo ta tende hopi bia si, pero ora nos konektá e muchanan ku internet, bo no sa kinan ta hasi. Pero tin téknikanan, ke men kosnan teknologianan ku bo por usa ku ta bisa ku tur lokual ta riba mi ret, ke na un skol, ta bai solamente tal kaminda, tal website. Tur otro ta blokeá. Ya? Di otro banda, un mayor ta bisa bo, òf otro maestronan ta bisa bo, sí, pero awendia tur mucha tin data. Ya? Ya, no, no es un kompania ta bisa, no sali kas sin data, etcetera. Tur tur hende tin data. Ya? Anto rei, bo ta bisa, Kuantu bia bo bai na un instituto finansiero, un banko, ora bo drenta den ño no por haña, bo ta inalkansabel. Pasobra nan ta scramble e señal. Ma si teknologia ku ta usa pa bloke'é. Ke men di e data ei no ta bai tra. Òf na momento ku mi ke bai us'é, ya, pasobra mi internet di skol ta slow pero e bucha si tin data loke sea, na e momento bo ta desaktivá. Anto e por us'é atrobe. Dus, tin diferente kos i tin skolnan na na Hulanda entre otro i na Merka tambe kaminda nan ta eksperimentá pasobra e muchanan ta connected manera nos ta bisa. Nan mester ta online. Nan ta sinti e nesesidat di ta online. Anto rei, meskos ku bo tin un pauze pa bai kome òf whatever, bo ta bisa okay, nos tin un ratu pauze, bo stan kombersá ku boso amigunan òf whatever, buska un informashon pa mi, osea, anto asina tiki tiki bo ta tres'é pasobra nos no por evit'é. Sí, sí, definitivamente. E ta bai bira algu ku ta parti. Anto si bo ta hasiendo uso di e toolsnan manera mi ta bisa, di hasi un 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 enkuesta online, un un cosa, kiko mas fásil ku e mucha mes tin su kos, bo no tin mester kumpra un tablet pa e muchanan na skol, nan mes tin, esnan ku por. Ya, dus en bes di bo tin un klas di 25 mucha, si 20 di nan òf mitar mes, 12 òf 15, por bin ku nan mes aparato, abo tin kumpra ménos pa na bo skol. Pa na bo ehèmpel. Pero bo ta blòkia òf bo ta kontrolá unda ku nan ta bai ku teknologia. E evento ta ki dia presis i ki ora, señor? E ta dia 19 i dia 20. 19 ku 20. Sí, e ta kuminsá, e parti ta kuminsá nuebe or. Pero for di 8 or hendenan por kuminsá pa nan pasa Mester inskribí? registrá. Si, mester inskribí, por hasié online. Nos website ta www.uoc.cw, ku ta e site di universidat, slash conference, ku ta konferensia na ingles, conference. Anto einan bo ta haña tur e hendenan ku ta bai papia, tur e programa ku tin. Dus eigenlijk tur e informashon ku bo tin i bo por inskribí tambe pa e. Perfecto. Tin algun pago mará na dje? Sí, tin un pago ku ta tambe ta menshoná einan, ku ta pa e dos dianan, inklusivo un lunch riba e promé dia, tin un parti sosial ku ta nos yama un bòrel ku kaminda ku nan por network ku otro. Anto e di dos dia ku bo tin tambe aserka i E gastunan ku nos tin ta pa natural hendenan ku ta bin djafó, e e oradornan ku ku ta tin algun ku a sponsor nan mes for di nan kompania, pero tin otronan ku simplemente nan trabou ta esei i nos tin ku kontribuí ku algu nan. Anto p'esei e entrada ta pa hendenan ta 200 florin, inkluso e OB, inkluso e lunch ku nan ta haña, plus e bòrel ku nan por partisipá na dje pa tur dos dia. Korekto. I e ta tur informashon ta riba e website. E website, korekto. Perfekto. Señor Pengel, masha masha danki. Mi ta aprecia e bishita. Mi ta aprecia e bishita y mi ta spera cu pronto nos por tin contacto atrobe pa conversa riba un tema asina interesante. Bueno, dje forma aki nos a yega na final. Un placer. Mañan nos tin un cita atrobe pa topa seis ora en punto y bisa otro. Bon nochi Corsou. Un feliz anochi. Tele Curaçao.